Tere õhtust, head vaatajad! Järjekordne rahvaadvokaadi saade on algamas ja meil on stuudiokülalisteks väga head rahvusvahelise poliitika, aga kindlasti ka sisepoliitika asjatundjad. Eksminister Raivo Mare, keda ma ikka nimetan eksministriks, ja Erkki Pahovski, kes on diplomaatia peatoimetaja. Ja veel väga-väga palju asju, nii nagu ühed inimesed ühes niisuguses väikeses ühiskonnas, kes tahavad ja viitsivad, et nad ongi väga palju asju. Nüüd tänases saates me tahaksime rohkem keskenduda nendele probleemidele ja nendele protsessidele, mis toimuvad Eesti ümber. 25. märtsil saab 60 aastat Rooma lepingu sõlmimisest. Et muidugi me ei tarvitse ju kogu aeg meenutada kogu Euroopa Liidu ajalugu, kuid 25. märts 1957 on väga märgilise tähtsusega daatum. Ka sellel aastal kogunevad Euroopa Liidu liikmesriikide esindajad, et arutada seda, kuhu Euroopa Liit tänaseks on jõudnud ja milliseid senaariume võiksime me aastal 2017 Euroopa Liidule nii-öelda ennustada või ette näha. Ma küsiksin, Raivo, sinu käest, kas Rooma lepingu vaim on tegelikult kadunud või on ta nii evolutsiooniliselt edasi arenenud ja jõudnud mingisuguse uue tasandini, mille väärtus ei ole vähem tähtis kui näiteks omal Rooma lepingul? Noh, keeruline öelda. Mulle tundub, et see vaim, nagu sa ütled, mida on üldse raske defineerida, eks ole, aga see vaim tõenäoliselt ikkagi kuni viimase ajane on olnud selline tuleviku suunatud laieneva eluala hõlmamisega tegev olnud vaim, mis iganes vormis, kui me hakkame vaatama. Ja nüüd on siis hakanud saabuma minu arvates periood, kus see momentum, see dünaamiline momentum, mis oli sisse programmeeritud ja mis tegelikult on kogu aeg edasi arenenud, ega siis Roomaga ei piirdunud ja nagu me teame, siis see hakkab otsa saama. Ja kui me vaatame seda viimast Junckeri äsjast nii-öelda senaariumide põhist valget raamatut, siis mulle tundub, et sealt kumab vastu mingi sarnane arusaam. Võibolla te ei ole minuga nõus, aga seal on ka nagu näha, et üks viies senaariumist sisuliselt on ainult selline, mis on siis selgelt nii-öelda kõike hõlmavalt edasi minekus senaarium, kui võib nii proovida kokku võtta. Eks ole, ehk siis see idee või see vaim. Kõik ülejäänud neli on ju tegelikult ühel või teisel viisil juba modifikatsioonid, et tõmbame natuke siit kokku või teeme sealt vähem või ärme nii palju ette võta või. Noh, see on nii-öelda selline hästi lihtsas keeles vastus, et mulle tundub, et see periood korraks vähemalt võtab tuure maha. Võibolla tõesti nagu Raivo ütles, et Euroopa Liit on võibolla võtnud nagu natuke hoogu maha. Et kui me vaatame nüüd nende aluslepingute ja ettepanekute tulevärki, mis said nagu rohkem käima siis sellest sajandist, siis Junckeri kõnes küll mainiti natuke ka seda ajaloolist momenti, aga mitte väga palju. Tegelikult kui me nagu võtame selle retoorika või varasema retoorika, siis seal on seda ajalugu ja pompöössust ikkagi olnud, et kogu aeg Euroopa Liit on mingisuguses tähtsas pöördepunktis ja läheb ühe õitsevana edasi. Nüüd seda ei olnud ja ma arvan, et selles mõttes on nagu see sarnane see moment ka Rooma lepinguga 57, sest tegelikult ju need riigijuhid, kes sõlmisid selle lepingu, ega nad ei pidanud seda ka väga ajalooliseks. Nad arvasid, et vaatame, mis tuleb. Taheti ju sinna kampa võtta veel Ühendkuningriik, aga Ühendkuningriik keeldus ja ühines Euroopa ühendusega alles hiljem,
et noh, seda pompöössust on tegelikult jah, praegu vähemaks jäänud, aga ma arvan, et see on ka arusaadav, sest kui me vaatame, mis valimised on tulemas, siis praegu välja kuulutada suure pauguga mingisugune suur integratsiooniprojekt ja ees ootavad Prantsuse presidendi valimised, noh, see ei ole lihtsalt poliitiliselt väga nutikas. No tegelikult siin kõlasid paar märksõna. Üks märksõna oli nii-öelda juba arutatud kaitsekoostöö teemadel, mis nüüd uuesti muutub palju aktuaalsemaks, nagu me näeme. Yeah. Teine märksõna oli tegelikult majanduskoostöö teema. Mm-hmm. Ja kui me nüüd meelde tuletame, siis ega siis Maastricht ei olnud mitte midagi uut või selles mitte midagi muud, kui just nimelt see uue impetuse andmine, ehk siis uue nii-öelda lükke, edasi liikumise lükke andmine, mis andis siis tulemuseks tänase konstruktsiooni suures osas, eks ole, ja koos ka kõikide probleemidega. Ja võib-olla ka see hetk on veel selles mõttes õiglane ka meelde tuletada, et kui võtta Erki poolt mainitud see, kuidas tollased nii-öelda asutajad seda ette kujutust, et ei olnud nii ajalooline, ei läinud nii kaugele, see tõsi on. Aga hilisemad tõlgendused kogu aeg toimisid ühes suunas, kogu aeg laiendavad tõlgendused, kõikides valdkondades laiendavad tõlgendused, võib nii öelda. Ja noh, ega siis ka katsed selle sajandi alguses nii-öelda põhiseaduse loomiseks sisulist ei olnud ka mitte midagi muud kui see nii-öelda see omamoodi apoteoos nendest laieneva tõlgenduse katsetest. Ja siis sai see hoog otsa. Ja siis on nagu mõtlemise ja ümbergrupeerumise aeg saabunud minu arvates. Ja see on täpselt see hetk, mis praegu on, mida mõneti on natukene kiirendatud kaks asjaolu. Esimene asjaolu on kindlasti mõjus väga selgelt sellel majanduslikul koostisosal, minu lemmik teema, oli üleilmne kriis. Ja kõigele muule on täna selgelt hakanud mõju avaldama mingid protsessid, mis võib-olla on lähema kontekstiga, aga katalüsaatoriks mingis osas on olnud ka Venemaga seotuv. Aga ma küsiksin nüüd sellise küsimuse, et Jan Tehau, kes on Carnegie Euroopa instituudi direktor olnud, on kirjutanud päris huvitava analüüsi samuti Euroopa Liidu tulevikust ja seal ta rõhutab, noh, võimalik, et see on enne kõike tema arvamus, aga võimalik, et ka noh, tema moodi mõtlevad asjatundjate arvamus, et tegelikult Euroopa Liit on enne kõike no seni nägematu poliitiline projekt Euroopa ajaloos. Et kui me nüüd mõtleme sellele, kuidas moodi Rooma lepingu järgselt, eks ole alguses, noh, kõigepealt 51 oli söe ja terase liit, eks ole, siis tuli majandus, ühendus ja Lissaboni leppega tegelikult võeti see sõna majandus eraldi seisvana sellest nii-öelda pealkirjast võeti välja. Et nüüd ma nüüd vaatan esialgu Raivo sinul otsa, et sa ütled, et minu lemmik teeme majandus, muidugi sa tunnedki seda väga hästi, aga sa oled ka jurist. Et kas sa oled sellega nõus, et ka majanduskesksel perioodil Euroopa Liit oli siiski enne kõike poliitiline projekt? Noh, kindlasti ta oli, aga võib-olla, kui me kõiki neid asju praegu räägime ka rahvusvahelise projektsiooni mõttes või raamistikus, siis olgem ausad, selle poliitilise projektina oli ta teatud suunitlusega, kuid piiratud ulatusega, sellepärast, et osa komponenteid selle samal ajal jälle puudu. Jah, pretsedenditu, jah, teissugune, jah, põhines ka selles mõttes Euroopa ajaloos, ka Vestfali järgses ajaloos suhteliselt minu jaoks olulisel muutunud kontekstil, ehk siis formaalsel. Rõhutan seda sõna formaalsel, kuid võrdsusel, sest kõik eelmised nii-öelda Euroopa kontsertid põhinesid mitte võrdsusel, kui täpne olla. Siis see on nüüd see koht, kus tegelikult on pretsedenditu projektiga olnud tegemist, aga häda on olnud ka selles, et selle pretsedenditu projekti loomisel on niivõrd eripalgeline baas. Et selle nii-öelda kokku korjamine mingiks ühiseks nägemuseks vormimine tegelikult ikka lõpuni õnnestunud tänase nii ole. Ja see on ka üks hädade põhjused, olgema ausad. Ja no minu meelest, ja ma ei saa ennast võrrelda muidugi maanduse vallas Raivoga, aga minu meelest on see ikkagi poliitiline eelkõige on see ju küsimus, mida hakata peale siis Saksamaaga Euroopa keskmiselt. See küsimus tekis, eks ole, aastal 1871, kui Saksama ühines ja pärast seda ei ole siis Saksama Euroopasse kuidagi ära mahtunud. Mis muutis Euroopa integratsiooni lihtsamaks, oli fakt, et Saksama oli lõhenenud. Et Saksamaid oli kaks
ja Saksamaad üritati siis siduda võimalikult palju Euroopaga. No sinna juurde tuleb muidugi NATO, et see ei ole ainult Euroopa integratsiooni küsimus, vaid see on ka siis Ameerika kohalolu küsimus Euroopas. Aga probleemid tulidki ju siis, eks ole, nagu on ju mitmed targad inimesed tõdenud, et euro loomine oli vastus või vähemalt vastuse katse küsimusele, mida hakata peale siis jälle ühinenud Saksamaaga, kes oli liiga suur. Kantsler Kohl sai sellest ju aru, et Saksamaa domineerimine Euroopas äratab need vanad hirmud. Ei olnud ju juhus, et Margaret Thatcher ja François Just. Mitterrand olid Saksamaa vastu. Ja siis loodigi euro, kus peeti silmas peamiselt neid poliitilisi eesmärke siduda Saksamaa Euroopaga. Ja nüüd siis see eurokriis näitas, et, no, et oleks pidanud ikka mõtlema ka majandusel, et noh, seal nagu ühine, kui me räägime ühisest rahapoliitikast, siis peaks olema ka midagi muud ühist, eks ole. Et see ei saa olla ainult poliitiline. Ja noh, nüüd me siis seda suppi helbime, aga noh, Saksamaa küsimus on väga noh, nii-öelda delikaatne. Me nägime seda ka siis, kui Sigmar Gabriel käis ju Tallinnas. Ta ütles, et me ei saa niimoodi lambist suurendada kaitsekulutusi, sest see tekitab kohe hirmu, et Saksamaa hakkab jälle Euroopas domineerima ja see ongi see praeguse mõtlemise koht. Ja. Ehk siis viimase nii-öelda avalduse valguses võiks öelda, et isegi selles vallas, kus on ilmselge vajadus julgeoleku poliitilistele ühistele huvidel, ikkagi on see vana tavistlik ja geenides lausa Euroopa geenides olev hirm selle suure ja liiga võimsa Saksamaa suhtes nii suur, et sakslased ise kasutavad seda argumendina selle sama nii-öelda vajaduse tagasi põrgatamiseks või edasi lükkamiseks, selle realiseerimise edasi lükkamiseks. Nii et see on ikka väga tõsine argument, mida praegu Erki tõi Saksamaa. Ja me siiski unustame ka seda, et pärast teist maailma seda viidi Saksamaal läbi kaks väga olulist protsessi, denatsifitseerimine ja desarmeerimine. Et, ja kuidas siis nüüd järgjärgult, eks ole, noh, ärme räägime, et fasistlikud meeleolud on jälle tagasi tulemas ja oma õiget kohta sisse võtma Saksamaal, aga see sama desarmeerimine oli ju tegelikult väga tõsine, noh, niisugune tingimus, sellepärast, et selle kahe protsessi läbi viimise tulemusena lubati ja tegelikult ka anti Saksamaale majandusliku abi, tuli Marshalli plaan ja see noh, suurel määral on Saksamaa tegelikult viinud jälle sinna maale, kuhu ta täna on jõudnud, eks ole ju. No notabene, siin tuleb ikka natuke ettevaatlik ka olla, sellepärast, et ärgem unustagem, et NATO faktor teiselt poolt, mille ju tingis tegelikult Nõukogude Liidu agressiivne positsioon ja oht, mis oli Euroopa kohal rippus tänu sellele. Ehk siis NATO kaudu jällegi tekkis olukord, kus Saksamaa Bundesveerist pärast seda kõike desarmeerimist sai tegelikult NATO suuruselt ja jõult teine armee pärast USA oma pikaks ajaks. Ja õige desarmeerimine läks alles lahti, millal? Pärast seda, kui Nõukogude blokk oli lagunenud, ehk siis pärast seda Saksa armee alles sai selle õige laksu, nimetame asju õige nimega, eks ole, kadusid võimekused, tehnika on vananenud, loeme igasugused hirmu jõuduslugus selles, kus, et kui palju on tegelikult kaotatud võimekust reaalselt, rääkimalt sellest, et on ka teda kokku tõmmatud. Ja nüüd selle rolli pealt tagasi kerimine ei olegi lihtne puht tehnilist. Ma olen täitsa nõus, et üks kõik, mida minister Leiden ka arvab, kaitseminister Saksamaa oma selle kohta, ega ikka üle varju hüppa ja nii suurt järsku kasvu, ratsionaalselt teostada nii lühikese perioodiga pärast nii kauast langusperioodi ongi peaaegu võimatu, nagu tegelikult see 1,2% täna SKP-st, mis nad kulutavad riigikaitsele ja siis või üpata 2% peale lähima 3-4 aastaga lihtsalt ei suuda kõige parema tahtmise korral. Küll aga sinna teel olla kannatab. Mis aga Gabriel ütles ja nüüd notab enne tagasi selle Saksamaa tausta juurde. Gabriel ütles siin ka olles sisulist andis mõista, et see Saksamaal ringlev idee, et nende summade hulka, mida arvatakse riigikaitse summadeks, tuleks arvata ka need abisummad, mis suunatakse nii-öelda preventiivseks tööks, mis ei ole traditsiooniliselt riigikaitseliste arvestuste sisse läinud, et need tuleks sinna arvata, millisel puhul Saksamaa paugust on jälle oma 2%-ga kohal, sellepärast, et niivõrd suurt raha täna Saksamaa paigutab just nimelt preventiivsetesse endast kaugemal asuvatesse või siis enda migratsioonipoliitikaga seotud abinõudesse. Ja need summad on täiesti võrreldavad selle sama puuduoleva delta vahega riigikaitsekulutustes. Nii et see näitab, kuivõrd tõsine on Saksamaal see mõttevool, millest me siin rääkisime. See nii-öelda
kuidas nüüd öelda, see ajalooliselt tingitud mitte domineerimise soov või vähemalt selle soovi sellisena esitama. Nendel on see sisse kasvatatud. See on sisse kasvatatud. See on sisse kasvatatud ja see on midagi, mida tegelikult meie ei ole kunagi kogenud, sellepärast, et noh, niisugust seda sorti denatsifitseerimist nagu viidi Saksamaa läbi. No, Stalin võttis lihtsalt kätte ja hävitas ja viis Siberisse ja ta tegutses teist. No teine pool on see, et ikkagi me ei ole nüüd kellegile küll kallale läinud ega ei ole ka eluruumi üritanud suurendada, ja, mis on ju tegelikult see, millest just, kõik alguse on saanud. Ja no ma tahtsin öelda seda, et kui me nüüd võtame selle olukorra pärast teist maailma seda, siis noh, targad poliitikud nii Euroopas kui ka Ameerika Ühendriikides said aru, et korduda ei tohi olukord, mis oli pärast esimest maailma seda, kus siis Saksamaad karistati, Saksamaale pandi peale väga suured reparatsioonid ja kontributsioonid ja see Saksamaa laenude küsimus oli, kui siis kogu aeg kahe maailmasõja vahelise aja nagu sõlm küsimusi ja Hitleril oli tegelikult väga lihtne siis öelda, et see, need tingimused on ebaõiged, me tahame Versailles lepingust lahti ütelda ja noh, põhimõtteliselt oligi tal õigus ju, et need olidki väga ebaõiglased tingimused ja pärast teist maailma seda tõesti ringles seal ju ka igasugused plaane, oli see kurikuulus Morgenthau plaan, mis siis oles Saksamast teinud sellise nagu põllumajanduslike maa, niisuguste väikeste põllumajanduslike kogukondadega ja tööstus oleks täielikult hävitatud. Aga mindi teiste, et tõesti tuli see Marshalli plaan, saadi aru, et noh, et Saksamaa tuleb võtta siis nagu võrdne võrdsete seas ja integreerida Euroopaga, et seda viga ei tehtud ja noh, seni on see töötanud. Et küsimus on jah, et mis saab edasi ja noh, tõesti ma arvan, et sakslased on ainsad võibolla tõesti Euroopa Liidus, võibolla see väide on liiga julge, aga nad on ainsad, kellele esikohal on tõesti see Euroopa identiteet. Alles pärast seda tuleb Saksa identiteet ja noh, teistel rahvastel ja riikidel seda ei ole. Targa toimimise võlud. Tegelikult on tõenäoliselt olnud see ka õige strateegia, millest praegu Erki rääkis täpselt analoogiat, aga küll teises kontekstis me võime ju tegelikult ka Jaapani puhul näha, täpselt, kus ju teise ilmasõja tulemusena tehti väga, väga suur, nagu nüüd öeldakse, uupööre, kus juures samas säilitati ka teatud elementid sellest ajaloolist traditsioonist, näiteks imperaatoreks ole, kes noh, kõikide sõjaseaduste reeglite järgi oleks pidanud minema samamoodi kohtu alla ja kõike muud taolist. Aga seda ei tehtud, sest jätkus mõistus seda mitte teha. See tõenäoliselt oleks toonud kaasa hoopis teissuguse nii-öelda revanšismi laine ja hoopis keerulisemad olukord. Täna Jaapan selgelt integreeritud lääneliku küll Aasia kontekstis, aga ka üldises maailma kontekstis lääneliku maailma ja täna ei teki kellelgi isegi selliseid küsimusi, eks ole. Kõik need pingedki täna, mis näiteks Jaapani ja Hiina vahel on ja nii edasi, nende lahendusloogikad on hoopis teissugused, isegi vaatamata militaristlikule komponentile, kui oleks muidu võinud olla tänapäeval praegu. Nii et tark, ettenägev ja asjaolusid arvestav loogika on olnud tegelikult mõneti selle pika rahuaja nii-öelda, kuidas nüüd öelda, võimendajaks ja võimaldajaks. Ma olen võrgus siin näinud pilti ja levitanud ühte pilti, kus on siis niigu ribakood kujutatud Euroopa ajalugu. Ja noh, see on ikka päris kõnekas, sest visualiseerimine teadupärast annab tihti peale palju rohkem kui puhas fakti teadmine. Seal on siis niimoodi, et need valged ribaosad, kui kujutad ette ribakoodi, on need osa ajaperioodid, kus Euroopas ei ole olnud sõdu. Ja siis tumedad ribakoodi osad on need, kus sõjad on olnud. Ja vaadake, kõik see Anno Domini aeg on olnud Euroopas üks suur sõda ja alles viimases otsas on hakanud need valgemad ribad nii-öelda laiemaks minema laiemaks ja nüüd see viimane on olnud 70 aastat lai ja see on vist ainulaadne üleüldse Euroopa ajalus. Jah, tundub küll. Aga ma toon siia veel noh, ühe niisuguse noh, mõnevõrra intrigeeriva fakti, et Müncheni julgeoleku konverentsil peeti mitmesuguseid debatte ja üks niisugustest tulisematest oli Poola välisministri ja Euroopa parlamendi ühe komissionääri vahel, kes on sakslane. Ja tegelikult ikkagi teemaks oli ilmselt Saksa ja Poola suhted ja noh, Euroopa Liidu juba pikemat aega tehtud osutused sellele, et poolakad noh, ei taha lähtuda nendest Euroopa väärtustest või Euroopa Liidu põhimõtetest, vaid ajavad seal mingisugust oma asja ja seal hakati neid asju otseselt välja ütlema. Ja Poola välisminister ütles, et teate, teie ärge tulge meid siia õpetama, vaid meie elame oma põhiseaduse järgi ja
ja noh, ja meil on selleks täielik õigus. Siis Timmermans ilmselt soovides natukene noh, kas nüüd õli tulle alada või vähemasti õigustada asja, ütles, et aga noh, võtame näiteks niisuguse fakti, et Poola on saanud Euroopa Liidu tõukefondidest viimastel aastatel umbes 50 miljardit eurot, et noh, kas see abi või see tugi noh, ei peaks nüüd kuidagi ka seletama seda, et me võib-olla ootame, et noh, me teatud poliitikates saame üksteisest hästi aru, siis Poola välisminister ütles, et jah, me oleme tõesti need 50 miljardit saanud selleks, et osta teie poolt, noh, ilmselt oli mõeldud enne kõike Saksamad, aga lääne tehnikat, et ühesõnaga oma seda majanduslikku mahajäämust või noh, ütleme, moderniseerimist kiirendada, tegelikult olete selle raha tagasi saanud. Ma tahan juhtida tähelepanu sellele, et Poola tegelikult väga julgelt ikkagi jätkuvalt haugub Saksama kallal, noh, kui kasutada natukene teravamat terminit, mille tulemus oli ka ilmselt see, et uus Saksa välisminister tegi oma esimese visiidi mitte Varssavisse, vaid ta tegi selle Balti riikidesse. No see on nüüd pigem tööõnnetus ja natukene seotud Poola tänase sisepoliitilise konstellatsiooniga, sellepärast, et Poola fundamentaalsed huvid on ikkagi Euroopa suhtes sarnased, teiseks ajalooline taust, kui nüüd Saksamaa teemad ka üles võtta, siis tasuks olla ettevaatlik arvestades, et kolmandik tänast Poola territooriumi on endine Saksa territooriumi. Samal ajal rohkem kui kolmandik Poola endist territooriumi on siis teised riigid idapool. Ja see tähendab seda, et noh, Poolas on sellised kunagise keskaegs võib öelda või uuema ajalo grandööri kuni Poola jagamiseni, ehk siis Rzecz Pospolita aegse nii-öelda grandööri tunnetus väga tugev. Ta ei ole kuhu kadunud, see on ka geenides ja kuskil seal, eks ole. Ja Poola on kindlasti üks sellest kandvatest potentsiaalsest Euroopa jätkuvatest telgedest samuti. Ehk siis sakslaste huvides on, olge mausad, osa asju ka alla neelata ja neid nii-öelda hoida sellel Pariis, Berliin, Varssavi telge hoida koos iga innas, sest see on tegelikult see telg, mis täna hoiab Euroopat koos, olgem nüüd ikka realistid. Kõik muud variandid on suhteliselt nutusemad meie poolt vaadates, meie väike ääreriigi poolt vaadates ja selles mõttes selle telje kooshoidmise tähtsus ainult tõusis pärast Brexitit mitte vastupidi. Ja no Poola kindlasti tekitab probleeme ja noh, üks suur probleem on see, et nad ei toeta Donald Tuski jätkamist Euroopa ülemkogu eesistujana. Mis on sisepoliitiline teema, mis on toodud üldeuroopalisele skeenele? Meile tähendab see ilmselt probleeme, sest meie oleme ju järgmised eesistujad ja noh, kes siis nagu hakkab Euroopa Liitu juhtima, kui Tuski või tema kandidatuuri ei ole teada. Et see ei ole lihtsalt selline teoreetiline küsimus, vaid sellel on kohe selline praktiline tähendus, et kui need asju paika ei saa, siis ilmselt hakkavad venima ka kõik muud protsessid, eks ole, et seal samas see Brexiti läbirääkimised ja nii edasi ja nii edasi, et kui ei saada paika, eks ole, ametnike ja institutsioonid eesotsas, siis ei liigu ka muud asjad, et nii see on, et selles mõttes see Poola sisepoliitika tuleb ja jõuab ka meie õuele. Kahjuks küll ja noh, tuletage meelde, et Tuski ametikoht on tegelikult see ametikoht, mille määravad liikmesriikide valitsusjuhid. Ja see eeldab siis konsensust nende vahel ja kui ühe suurriigi on, nagu ma just äsja rääkisin, telje riigi, kui nüüd tohib sellist terminoloogiat kasutada ajaloolises kontekstis, vabandan, Euroopa telje riigi, Euroopa likku telje riigi juhtkond on selle vastu mingitel sisepoliitilistel kaalutustel, siis see on päris traagiline olukord. Me satume jälle ja mis on nüüd Euroopa eripära? Euroopa konstruktsioon on ikkagi niivõrd diversifitseeritud ja ikkagi veel niivõrd, noh, kuidas nüüd öelda, poorne poliitilise konstruktsioonina, et sisepoliitilised teemad suurriikides, määravates suurriikides kanduvad automaatselt ühel või teisel viisil Euroopa üle-euroopalisele skeenele, mõjutades kogu seda Euroopa arengut, kasartud siis meidki, ilma, et me saaks seal isegi tavapärasel viisil kaasa rääkida, nagu me Euroopas seenel midagigi suudame teha. Hästi alvasti. Aga noh, näide Brexit, selgelt sisepoliitiline teema, mis tänaseks on tekitanud, noh, jätkuvad lained globaalselt lausa, eks ole, nüüd
kas või see sama konkreetne näide Tuskiga määramisega, eks ole, kõik nad annavad oma panuse. Eks siis sisepoliitika kandub Euroopa skeenel ainult suurtes riikides. Ja nüüd, kuidas sellises olukorras toime tulla ja kuidas vältida seda hirmu, mis ju tegelikult täiesti õigustatult on väikeriikides, et suured riigid mängivad seal oma mänge ja me võime haiget saada. See on tegelikult jätkuvalt Euroopa küsimus. Algselt seda on püütud lahendada, eks ole, sellise võrdsuse ja konsensuse loogikatega. Täna paisudes, suuremaks muutudes ja üha diversifitseeritumate liikmeskonna riikidega ühenduseks muutudes tegelikult seda võimalust enam pole jäänud ja tänaseks on ka juba kvalifitseeritud häälte enamused tekkinud ja nii edasi paiguti. Eks siis me liigume ikka natukene vaikselt sammult nüüd sellise mingi uue seisundi poole. Aga reaalpoliitika poole. Aga mis see on, jah? No jah, et siin on lihtsalt selline ääremärkus ka, et see kvalifitseeritud häälte enamus kohad institutsioonides ju see kõik see matemaatika muutub, kui Ühendkuningriik lahkub Euroopa Liidust. Et need numbrid tuleb kõik üle vaadata, et mis siis hakkab toimuma, kes saab blokeerida mingis otsuse vastuvõtmist ja kes saab nagu tagant tõugata, et need asjad ei ole sugugi selged. Et see on lihtsalt selline kõrvalteema, aga selle peale peaks hakkama praegu ka mõtlema juba. Kas te jagate Siim Kallase arvamust selle kohta, et Eesti on täna rohkem üksi ja ebaturvaline kui eales pärast taasiseseisvumist? Mina ei jaga. Ma arvan, et see oli nüüd minu meelest sellest vallast või sellest ooperist, kus poliitikud ja Siim Kallas on jätkuvalt poliitik ja soovib olla seda ilmselgelt retoorikat vaadates, siis poliitikud teinekord ka rõhutavad asju üle või kuidas nüüd öelda, võimendavad teemasid üle spetsiaalselt. Selleks, et tõmmata tähelepanu. Ei ole mingi saladus, et see on oma... Kõik lugesid, kõigi ei meelde. Jah, just, me arutame ka seda praegu. Ehk siis tegelikult see võib olla päris õiglane väide ei ole. Küll aga mida ta sealt ilmselt natukene kumab läbi on siis ka, ma olen märganud ka temal on selline aru saame, et olukord meile julgeoleku poliitiliselt on tegelikult halvenenud küll. Ega seda ei saa eitada. Meeldib see meile või meeldi. Aga nüüd väita, et see on kõikide aeg kõige halvem, seda ka ei saa. Kuigi me kas või tulete meelde 30. aastate ponnistused, eks ole, ja paneme selle kõrvuti tänasega, no on ikka väike vaks vaheta. No ikka on. No, ei ole ikka nii, et ei ole kunagi nii olla. Nii halvasti ei olnud, eks ole. No 94. aastani olid Eestis ju Vene väed. Mitte ainult Eestis, eks? Et ka mojal Euroopas mojal, on. Ja. Aga no, Eesti oli üks viimaseid riike, ja. Kus need Vene väed lahkusid. Et selles mõttes kindlasti ja noh, Eestil ei olnud ju enne Vene vägede lahkumist võimalik seada ka väga tõsiselt neid välispoliitilisi sihte, et 90. keskpaiku ikkagi ei olnud väga tõsiselt võetav mõte, et Eesti ühineks kunagi NATO-ga. Olgem ausad, Euroopa Liit oli päevakorras ja me tegime avaldusi ja me alustasime. Olles ise ka selle protsessi osad sinuga, Andra, võime kinnitada seda valitsustasandil, aga NATO, millest sa räägid, see oli ikka küll ikka tolle hetkel tundus veel suhteliselt utoopiline. Jah, me alustasime, tahtsime, aga ega meie peale vaadati viltu veel 99, eks ole. Võšegraad oli normaalne teema, meie ei olnud mingi teema veel. Jah, no just, et 99, eks ole, siis kui NATO alustas pommitamiskampaaniat Kosovas, siis kaks nädalat varem olidki siis saanud need Võšegradi riigid NATO liikmeks. Et ja noh, 99 veel, et ei olnud ikkagi veel väga realistlik, et Baltimaad võetakse NATO-sse. Et selles mõttes jah, et... Ja mida meile pakuti, tuletage meelde, Venemaa president pakkus meile mitmepoolsete garantiidega garanteeritud neutraliteeti. Yeah. Natukene Budapesti moodi asi, mis võiks täna olla sama tulemusega. No, nagu ilmtingimata. Aga... Budapestel ma pean silmas, eks ole, tuumarelvadest loomise mitmepoolseid garantiisid, mis garanteerisid Ukrainale territoriaalse puutumatuse. Just. Mille peale tegelikult kõik allakirjutanud osapooled üldiselt ei pööranud suurt tähelepanu. Järgnevates sündmustes täna päeval. Siim Kallas tahtis tegelikult natuke ka tõepoolest teravdada no seda probleemi, et maailm on tõepoolest väga kiiresti muutumas ja see, ja ebaturvalisemaks muutumas. Ja ebaturvalisemaks ja see, mis meile tundus tõesti siin 10 aastat tagasi, noh, misuguse ainult misuguse, noh, teoreetilise halva stsenaariumina on täna nagu lahti rullumas. See on üks asi. Aga teine asi, millest ilmselt Siim Kallas ei taha nii palju rääkida, aga millest tuleb ka rääkida, on ikkagi selle parem äärmuslike ja ka vasad äärmuslike liikumiste ja parteide järjest kasvav mõju Euroopa Liidu liikmesriikides. Ja noh, ei saame selles mõttes ütelda, et see kõik Eestit ei puuduta, sellepärast, et viimaste kallupite kohaselt on EKRE toetus sama suur, kui on sotsiaaldemokraatidel.
Ma arvan, et nende äärmuslike parteide, noh, vähemalt mõne puhul, nende probleemiks on see, et nad tegelevad ainult ühe teemaga või siis mõne teemaga. Et Brexiti puhul, eks ole, oli iseseisvuspartei teemaks Euroopa Liit, mille raames siis olid nad immigratsiooni vastu, põlissoomlased lennutas parlamenti kõrgenenud kohtade arvuga, siis Portugali laenu küsimus, Portugali abistamise küsimus 2011. Ja noh, tavaliselt ongi just need äärmusparteid siis suunatud mingisugusele küsimusele, mis siis nagu kütavad kirgi. Et kui me võtame nagu mingisuguse muu sisepoliitika või noh, paneme üldse sisepoliitilise konteksti, näiteks iseseisvuspartei, siis Suurbritannias, siis see põhimõtteliselt ei ole seal mingisugust tähtsust. Iseseisvuspartei liider Nigel Farage tegelikult kaotas ju valimistel ja kuna seal on ühe mandaadilised valimised, see on majoritaarsed valimised, siis oligi kogu lugu, et see Farage'i nii-öelda see väljund oligi Euroopa Liidu vastasus ja selle peale mängitakse, aga noh, nagu me põlissoomlaste näitel näeme või siis ka Austria Vabaduspartei näitel, et kui nad võetakse koalitsiooni, et kui nad peavad hakkama tegelema ka mingisugune muude asjadega, et riigi valitsemine ei seisne ainult noh, immigrantide vastaste loosungite loopimises, vaid noh, seal peab tegelema mingisuguse tühja tähjaga, mingisuguse mõnikord täiesti mõtetute asjadega ja nii edasi, aga et noh, et riigi aparaat nagu töötaks ja sa ei ole enam nii palju pildil, et sa pead ikkagi nagu lähtuma riigi huvidest. No siis hakkad tviitima. Ei, no siis on tviitima või siis see on see, et nii-öelda lahendus on siis see, eks ole, et tulebki teha revolutsioon. Et senine riik tuleb lammutada, eks ole, et mingit koalitsiooni ei tule, noh, nagu Steve Bannon praegu väidetavalt siis USA's üritab teha, et nagu ütles Lenin, et mida halvem, seda parem. Ja tehaksegi revolutsioon, et noh, nii-öelda see mudel, et äärmusparteid või äärmusideed läheksid kuidagi siis nagu riigiteenistusse, see enam ei tööta, et nüüd võetakse nagu selline suurem pilt, et nüüd lihtsalt lammutatakse riik laiali, ja ehitatakse sinna peale siis midagi muud, vähemalt vaimselt või mentaalselt. Iga 100 aasta tagant käib Euroopa ajalus selline periood veel aine läbi. Me oleme seda enne näinud, nii nagu ka globaliseerimine ei ole esimest korda. Klassikal mudel toimib. Avaliku arvamust, aga demokraatias otsustab avaliku arvamuseks ole ühel või teisel viisil ikkagi. Avaliku arvamust ei saa mõjutada ratsionaalsed argumentidega ainult emotsioonidega, ehk siis populismi kuld. Mõtte tera, eks ole, mida ka kasutatakse edukalt, see, millest Erki rääkis, võtad ühe emotsionaalse teema, kütata hästi ülesse, muudata irratsionaalselt, kuidas nüüd öelda, täiesti oma, et maailmas, imaginaaris maailmas elavaks teemaks ja raiutki seda ja see läheb nii hästi peale, et kõik muu ei ole tähtis, pärast vaatame. Ja siis järgmine etapp on siis see tekib protektsionism. Majanduslikus kontekstis protektsionism, mida õigustatakse sealhulgas põhiliselt ainult emotsionaalsed argumentideks reeglina, mitte ükski nii-öelda majanduslik pool seda ei toeta reaalses elus ja ratsionaalsed argumentide analüüsil. Ja siis sellele järgneb, eks ole teatud sellise rahvusvahelise korralduse kollaps, millele järgneb siis selline, noh, kuidas nüüd öelda, jõutasakaaludel põhinev kõigi sõda kõigi vastu ja siis hakkab uus nii-öelda konsolideerumine või siis laiemas plaanis siis nagu nüüd kalb sõna see globaliseerumine, aga tegelikult on ta õige. Ehk siis üle ilmastumine majanduslikel põhjustel, sealt edasi ka poliitilistel ja uuesti tsükkel algab. Inimkonna ajalus vähemalt kolmas või neljas kord hetkel ja Euroopa ajalus siis võib väita ka, et teine kord vähemalt. No mündi teine külg on muidugi see, et riigi valitsejad Euroopa Liit ei ole suutnud ka oma kodanike kõnetada ja no, see ei ole siis üksneseks ole ainult nende äärmusparteide no, küsimus, vaid ka ongi see, et see on ju tagajärg. Põhjus on ikkagi see, et paljuski pärast seda tõesti, kui tuli Maastrichti leping ja Euroopa Liit sai siis lisaks majanduslikule dimensioonile juurde veel poliitilise ja õigusliku dimensiooni, siis sai selgeks, et enam vanaviisi ei saa. No, see majandus oli see, et Euroopa Liit või siis toonane Euroopa ühendus, ta oli seal kuskil olemas, seal tehti, oli, eks ole, tollivaba kaupade liikumine ja nii edasi ja nii edasi, aga noh, inimeste igapäeva elu, noh, see ikkagi nii palju ei mõjutanud, et noh, põhiline poliitika oli ikkagi nagu siseriiklik. Pärast seda siis, kui Euroopa Liit võttis endale, eks ole, need dimensioonid juurde ja noh, Lissaboni leping siis need sambasüsteemi kaotas veel ära, siis sai selgeks, et Euroopa Liit peab ka kuidagi kodanikega suhtlema hakkama ja need
need probleemid on siiamaani tegelikult, no, ei suudeta seda teha. Ka Juncker ütles oma kõnes, et ei maksa nüüd oodata, et nüüd kohe puhkeb mingi elav arutelu nende viie stsenaariumi üle, et ei puhke. Et seda ei hakata arutama, et Euroopa Liit ei ole suutnud oma kodanike kõnetada, et tasa ja targu ja võib-olla siis mingisugune järgmine tähis on siis see Junckeri septembri aasta kõne, aga see on probleem, jah. Aga kui tohib nüüd siis seda kasutada, seda Erki väga täpselt määratlust ka selles kontekstis, et vaadata, kuidas siis see asi välja näeb mudelina. Mudelina näeb välja niimoodi, et on katse luua tsentraliseeritud heas mõttes ratsionaalsed konstruktsiooni. Pragmaatilist. Jah, pragmaatilist, okei, võtame siis pragmaatiline, mis on suures osas ratsionaalne. Sama, nõus. Vähemalt võib sünonimine kasutada. Ja siis selle kõrval on, eks ole, paljus emotsionaalne teema, irratsionaalne teema ja see on omakorda seotud veel väga konkreetsete valdkondlike teemadega siseriiklikult, mis väljuvad sellest väljast ja see neid kahte asja kokku sobitada, selleks peab olema eriline empaatiavõime ja erilised jõupingutused. Pigem võib-olla siiski vaadata seda Lissaboni leppe täitmise poolt, eks ole, sellepärast, et need lepingud on läinud järjest laiendanud seda valdkonda, mida Euroopa Liidus soovitakse kokku leppida, milles soovitatakse nii-öelda panna kokku neid ühiseid poliitikaid. Et sellest Lissaboni leppest ja selle täitmisest ei ole ju tegelikult üleüldse eriti palju juttu olnud. No tegelikult need viis stsenaariumid ei anna põhjust muuta aluslepinguid. See üks nagu põhieldus on see, et Euroopa Liidu aluslepingut ei muudeta, järelikult seda Lissaboni lepingu üle vaidlust ei tule. Aga keegi ei julge seda vaidlust üldse muutmise üle avada. See eelnev kogemus on olnud nii negatiivne, et Lissaboni lepinguni jõuti 8 aastaga, selle peale raisati kohutavalt diplomaatilist aega ja energiat. Samal ajal tõesti me teame, et Euroopa Liit oleks võinud lahendada seda majandust ja rahandust, aga hakati tegelema siis selle põhiseaduse projektiga ja selle kordumist ei taheta, aga üks senaarium tõesti näeb ette, et üritatakse siis tõesti neid Lissaboni lepingus olemasolevaid poliitikaid tõhustada, aga muidugi suur küsimus on, et kui palju liikmesriikides ja ka Euroopa komissionis on seda poliitilist tahet, et seda nagu tõhustada, et asjaga edasi minna, et me näeme Poola näitel, et väga ei taheta, et see eeldab ikkagi seda, et poliitikud liikmesriikides on pühendunud Euroopa poliitikatele, mitte siis ei aja üksnes siseriiklikku asja. Et ma saan aru, valimiskampaanias peab suhtlema valijatega ja see on väga hea, aga kui me võtame siis Helmut Kooli või François Mitterrandi, siis neid ei takistanud miski valijatega suhtlemast ja samal ajal ajama siis ka Euroopa asja. No nüüd me jõuame tagasi kahe teema juurde, millest me oleme tegelikult Andre enne ka rääkinud. Esiteks kaadrid otsustavad kõike, ehk siis tänane poliitiline ladvik ei ole sama mastaabiga, mis valdavalt, mis oli mõni aeg tagasi, eks ole. Kui seda Euroopa projekti käivitati ja arendati. Punkt 1, punkt 2, nad ei ole selleks võimelist, millest Erki rääkis. Teiseks muidugi kindlasti tuleb ka tõsiselt suhtuda nendesse kohe valgeraamat avaldamisele järgnenud kuluaarsetesse hinnangutesse, et viis stsenaariumi küll, aga keegi väga ei usu, et nendest viies stsenaariumist ütleme kolm üldse on realistlikud ja kahest võib-olla kõige tõenäolisem on see mitmekiirsus. Variant, ehk siis mitmekiiruseline Euroopa, mille eest meid kui väikeriiki on hoiatatud. Et see ei ole kõige parem meile, arvestades kõiki asjaolused ja just nimelt julgeolekupoliitilises kontekstis eelkõige. Ja see on nüüd see koht, kus me peame olema hästi tähelepanelikud ja me oleme eesistuja riik täpselt sel hetkel, kui lükatakse käima, sõltumata sellest, mis veel kõik kõrval on, aga lükatakse komplektis Brexitiga käima sisuliselt ikkagi see protsess, üks, teine või kolmas või neljas või viies stsenaarium. Ja me peame olema õige ree peal siin. Neid regesid on meil valida, ütleme piltlikult öeldes siis analoogia järgi 5, teilt on 6, 6 on üleüldse, auf Wiedersehen, nagu meil mõned poliitilised jõud armastavad rääkida, küll me siin ise teeme. Me ei tee üldse mitte midagi, me ei tee majanduslikult mitte midagi ja me poliitilist oleme täiesti abitud ja pärast seda ka oleme Liidu vabariks on ka kindel. Ehk siis tegelikult on meil ainukene variant on, eks ole, saada õigel reele ja tabada ära see hetk ja olla ise nii palju kui võimalik ka selles protsessis mõjutada, kui see üldse on võimalik. Üsna päevakajaline küsimus selle saate lõpuks. Kindlasti kohtume veel ja arutame edasi.
et kas ei ole tegelikult tohutu õnnetus, et eesistumisaeg Euroopa Liidus langeb meil kokku kohalike omavalitsuste valimistega Eestis? Et mul on niisugune tunne, et selle Euroopa mõõtme ja selle tähenduse hindamine on meil ikkagi olnud väga niisugune teoreetiline, aga kohalikud omavalitsuste valimised ja seal häälte püüdmine on väga reaalne mõõte väga paljudele poliitikutele ja mina lugesin siiski eile teatava üllatumusega meie justiitsministri mõtteavaldust Delfist. Tõsi, seda täna pidi juba otsima Delfi arhiivist, et kui me tahame kaitsta eesti keelt ja kultuuri, siis me ei tohi rääkida riiklikul tasandil multikulturaalsuse sallimisest või kaitsmisest. No tuleb kohe ju öelda, et see oli juhus, et see eesistumine langeb samasse perioodi kohalike valimistega, sest see eesistumine toodi pool aastat ette poole ja seal ei ole midagi teha. No, see lihtsalt juhtus, nii me üritasime seda tulekahju kustutada pärast seda, kui Ühendkuningriik teatas, et nemad enam eesistujad ei ole. Ja noh, tõepoolest see fenomen tekib, jah, et kohalikel omavalitsuste valimistel siis hakatakse püüdma valijate hääli. Siin Tallinnas tuleb kindlasti väga suur kemplus ja võitlus ja me näeme, et need Euroopa teemad jäävad taha plaanile ja tegelikult kohalike omavalitsuste valimiste kontekstis on see ka loomulik. Aga ma tahan öelda seda, et see ei ole enam loomulik näiteks siis, kui on Euroopa parlamendi valimised, et siis jõutakse ka ikkagi Euroopa ideedest jõutakse ikkagi sinna külatänavateni välja ja midagi teha ei ole. Et ma olen ise juhatanud mingisugused debatte Euroopa parlamendi valimise kampaani ajal siin nende kandidaatide vahel ja midagi ei ole teha, et ikka jõutakse nii-öelda oma külani välja ja mõnes mõttes on see ka aru saadab. Siin inimest, see kõnetab inimest, aga kui võtta see Euroopa tase juurde, siis on nagu küsimus, et kuidas me haakume selle Euroopaga, et mis on siis nagu see meie osa või meie sõnum Euroopale ja kui see tõesti see sõnum on see, et multikulturismi nagu või multikultuursust ei tohi üldse olla. Me võime vaielda selle definitsiooni üle, et kuidas see multikultuursus haakub nagu rahvusriigi ideega. Ma olen jätkuvalt seisukohal, et Eesti võiks olla rahvusriik, eks ole. Aga ta ei saa ju olla selline rahvusriik nagu 1918. See on ju tõesti 100 aastat on ju peaaegu möödas. Me peaksime ikka natuke mõtlema laiemalt. No mina siis teispidi ütleks jällegi Erkil täienduseks, et mina jälle kardaks, kui kohalikele valimistele tuleb Euroopa kontekst sisse, sellepärast, et me oleme ka näinud, kuidas kohalikele valimistele näiteks maksupoliitiline diskussioon täie raua käinud, ilma, et tegelikult kohalikul elul sellega väga palju pistmist oleks või mõjutamisvõimalusi või otseseid väljundid, kaudseid ainult. Aga ja olulisemad teemad on jälle kõrvale jäetud, ehk siis selle taseme, Euroopa taseme sisse toomine kohalikese valimistesse omamoodi isegi ohtlik. Ja ma tahan täpsustada, ma ilmselt väljendasin ennast halvasti. Mõte oli tegelikult selles, et meie poliitikud paljud ju tegelikult on seotud eesistumisega. Ja nad peavad nagu ennast tegelikult ajama korraga kahel rindel, eks ole. Nad peavad ajama paljud valimiskampaaniat, nad käivad Brüsselis või siis nad peavad siin juhatama mingisugused koosolekud ja nii edasi. See ei ole üldse mure, sellepärast, et meil on nüüd ühitamise seadus, mis võimaldab backbencheritel möllata kohalikud valimistel, eks ole, istuvaid ja mitte istuvaid ja muidu praeksuvaid parte mängida nii palju kui ajale. Ja nad lahendavad selle ressursidefitsiidi ära ja las siis need, kes peavad Brüsseli vahet sõeluma ja eesistumist korraldada saavad seda teha. Ja võibolla see ongi antud juhul isegi hea lahendus. Aitäh, härrased. Ma loodan, et me kohtume õige pea jälle, sellepärast, et ajad on tõepoolest väga kiiresti muutuvad ja mina tahaksin mõnevõrra moraliseeriva mõttega lõpetada tänase saate, et andku Jumal Eesti poliitikutele mõistust tegeleda ja lahendada neid probleeme, mis on nende võimuses ja mitte püüda lahendada neid probleeme, mis nende võimuses ei ole. Tegelikult see käib meie kõigi kohta. Ilusat õhtud teile ja kohtumiseni.